អរគុណប្រងគឺយើងរៀនទៅដល់ភាគ22ព្រះឲ្យតម្លៃយើងខ្លាំងណាស់យើងរៀនឲ្យតម្លៃខ្លួនឯងឲ្យស្មើនឹងព្រះឲ្យតម្លៃយើងបើសិនជាយើងអត់ឲ្យតម្លៃខ្លួនយើងទេតើអ្នកណាអ្នកឲ្យបើសិនជាយើងអត់ទទួលតម្លៃដែលព្រះអង្គប្រទានឲ្យយើងទេតើយើងទទួលពីណាគឺគ្មានអ្នកណាគេឲ្យយើងទេគេឲ្យយើងមកផ្លេតហើយគេខ្វះតម្លៃខ្លួនគេដែរបើជាយើងនឹងត្រូវចេះឲ្យតម្លៃលើកតម្លៃខ្លួនឯងឲ្យស្មើនឹងព្រះអង្គលើកតម្លៃយើងគឺយើងរៀន3ចំណុចផងដែរនៅពេលវេលានេះគឺទី1ឲ្យយើងដឹងថាព្រះអង្គទៅរៀបកន្លែងឲ្យយើងមកពីព្រះអង្គស្រឡាញ់យើងខ្លាំងហើយព្រះអង្គអត់ឲ្យយើងថប់ព្រួយបារម្ភទេយើងធម្មតាគឺយើងមានទុកព្រួយព្រះអង្គឲ្យយើងផ្ទេតអស់ទាំងទុកព្រួយទៅលើព្រះអង្គយើងខ្វះសេចក្តីសុខព្រះអង្គហ៊ានសន្យាឲ្យសេចក្តីសុខនោះពេញខ្នាតយើងអន់ទាបដែលគេមើលងាយព្រះអង្គតម្កើងយើងហើយយើងរៀន3ចំណុចទៀតគឺព្រះអង្គទៅរៀបកន្លែងឲ្យយើងគឺព្រះដែលទៅរៀបមិនមែនស្ដេចទេស្ដេចលើកអស់ទាំងស្ដេចដែលទៅរៀបកន្លែងយើងបើសិនជាស្ដេចទៅរៀបកន្លែងឲ្យយើងទុកកន្លែងឲ្យយើងតើគាត់រៀបរបៀបណាចុះបើសិនជាស្ដេចលើកអស់ទាំងស្ដេចទៅរៀបកន្លែងឲ្យយើងតើយើងនឹងអស់ចាស់យ៉ាងណាហើយព្រះអង្គសន្យានៅយ៉ូហានជំពូក14ខ1ដល់ខ3ព្រះអង្គយាងមកវិញទៅយកយើងទៅនៅជាមួយនឹងព្រះអង្គព្រះអង្គមកយកយើងទៅនៅជាមួយនឹងទ្រង់ហើយព្រះអង្គយកយើងទៅនៅជាមួយព្រះអង្គហើយព្រះអង្គនឹងប្រទានរង្វាន់ឲ្យយើងទៀតនេះជាការមួយអស្ចារ្យដែលព្រះអង្គឲ្យតម្លៃយើងដែលយើងមិនដឹងថាកាត់ថ្លៃយ៉ាងណាតើយើងនឹងមានលុយឯណាទៅទិញរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងយើងប្រគល់តែយើងនឹងផ្ញើរបស់ពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយគឺយើងត្រូវបង់ថ្លៃគឺគេយកតម្លៃសេវាកម្មរបស់គេចុះព្រះនឹងយកតម្លៃអីព្រះអង្គអត់យកតម្លៃអីទាំងអស់តែយើងនឹងមានអំណរប៉ុណ្ណាដែលព្រះអង្គទៅរៀបកន្លែងឲ្យយើងយើងមិនមែនទៅជាខ្មោចទេគឺយើងទៅជាកូនព្រះគឺយើងទៅជារូបមួយដ៏អស្ចារ្យជីវិតរបស់យើងមិនមែនស្លាប់ទៅទៅជាដីនោះទេមិនមែនស្លាប់ទៅទៅជាខ្មោចនោះទេគឺយើងទៅជាកូនព្រះគឺយើងអត់ចេះស្លាប់ទេជីវិតរបស់យើងដូច្នេះហើយឲ្យយើងដឹងនៅថ្ងៃនេះព្រះអង្គរៀបកន្លែងឲ្យយើងទី1ទី2គឺព្រះអង្គមកជួបយើងទៀតព្រះអង្គអត់ដាក់យើងចោលទេយើងកុំឲ្យកំសត់ទៅរកគាត់អូខ្ញុំបាក់ចិត្តណាខ្ញុំបាក់ចិត្តណាគ្មានណាស្រឡាញ់ខ្ញុំទេមកពីយើងអត់អានព្រមទូព្រះអង្គបានជាយើងហ្នឹងនៅតែកំសត់ទៅរកគាត់យើងកំសត់ទៅណាណាដល់ណាទៀតបើយើងរៀនបានដល់ទៅ63ចំណុចឯហ្នឹងយើងដឹងថាព្រះអង្គស្រឡាញ់យើងព្រះយើងដឹងថាព្រះអង្គប្រទានអំណាចឲ្យយើងយើងឈ្នះអស់ទាំងសត្វយើងឈ្នះអស់ទាំងវិញ្ញាណអារក្សយើងឈ្នះអស់ទាំងគ្រប់ទាំងឧបសគ្គទាំងអស់ហើយយើងរស់នៅសម្រាប់ព្រះអង្គព្រះអង្គឲ្យយើងតំណាងព្រះអង្គព្រះអង្គទុកចិត្តដល់យើងយើងធ្វើការជាមួយនឹងព្រះអង្គព្រះអង្គឲ្យទ្រព្យសម្បត្តិដែលស្ថិតស្ថេរគឺយើងមានគ្រប់ទាំងអស់រឿងអីយើងកំសត់ខ្លួនតបន្តទៅទៀតរឿងអីយើងចាញ់បោកអរិយរឿងអីយើងចាញ់បងគំនិតរបស់យើងដែលជាសត្រូវមួយយើងនឹងជាយូរមកហើយគំនិតរបស់យើងតែងតែបង្អាប់យើងមនុស្សបង្អាប់យើងមិនខ្ញុំទេប៉ុន្តែខ្លួនឯងបង្អាប់ខ្លួនឯងខ្លាំងណាស់យើងឈប់ថាខ្លួនយើងល្ងងយើងឈប់ថាគ្មានអ្នកណាស្រឡាញ់យើងយើងឈប់ថាយើងនឹងជាមនុស្សទុច្ចរិតពីព្រោះអីព្រះអង្គរាប់យើងជាសេចក្តីយើងឈប់ថាយើងខ្វះសេចក្តីសុខពីព្រោះអីសេចក្តីសុខនោះគឺយើងទាមទារពីព្រះហើយព្រះអង្គប្រទានឲ្យយើងហើយព្រះអង្គឲ្យយើងរួចហើយហើយយើងឈប់ថាយើងអត់មានរង្វាន់អត់មានទ្រព្យសម្បត្តិនឹងគេពីព្រោះអីព្រះអង្គនឹងប្រទានរង្វាន់តាមការដែលយើងធ្វើគឺយើងស្ដាប់អង្គព្រះអង្គគឺយើងលែងទុកព្រួយហើយយើងនឹងលែងកំសត់ទុរគតនឹងអាចដែលព្រះអង្គពេញចិត្តយើងគឺព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងធ្វើការមួយដ៏ធំធេងគឺយើងមានអំណរគឺយើងមានសេចក្តីសុខគឺយើងអស់ការទុព្រួយហើយយើងប្រហែលជាយើងគិតថាអូយរឿងហ្នឹងខ្ញុំអត់អាចធ្វើបានទេខ្ញុំត្រូវតែទុកព្រួយពីព្រោះអីទុកខ្ញុំច្រើនណាស់ទុកព្រួយយើងច្រើនមកពីយើងអត់អានព្រះបន្ទូលព្រះអង្គហើយយើងអត់ពឹងព្រះអង្គហើយយើងអត់ដឹងថាព្រះអង្គទៅរៀបកន្លែងឲ្យយើងវិញចុះទុកព្រួយយើងហ្នឹងវាទៅជាមកផ្លេតហើយពីព្រោះអីជីវិតរបស់យើងជាចំហាយទឹកទៅតើជីវិតរបស់យើងដូចជាស្មៅទៅតើរបស់ទ្រព្យទាំងប៉ុន្មានដែលយើងមានទាំងប៉ុន្មានហាក់ដូចជាផ្កាស្មៅទីតាំងប៉ុន្តែអ្វីដែលព្រះអង្គរៀបឲ្យយើងមិនមែនដូចជាស្មៅដូចជាផ្កាស្មៅនោះទេមិនមែនដូចជាចំហាយទឹកទៅទេគឺជាវិមានមួយដែលអស្ចារ្យ
hai bà ông mặc chốt chân tới cả lãnh vì miền chân nâng tiên cư nô cô rồi bỏ bà đại thông thành đại thua mau bì mẹ thua mau bì bếch thua mau bì thức bốn hai thua mau bì rồi bó đại mình chết bốc rồi lùi cư chứ cần lãnh rồi bỏ dương đại bà ông triêm dương sẵn dương trông mơ khơi cần lãnh dương vì miền rồi bỏ dương chân mơ khơi hay dương mơ trông sẵn bắt bỏ dương khơi đàn. Trong nơi tìm mối cư dương riêng thạp bếch từ riêng chăm cần lãnh ở dương cư dương riêng bị khó nơi dù hắn chấm phục đọc buôn khó mùi cầm ao chất nẹ rõ khní thóp bà rộm lại nẹ rõ khní chưa đọc bề hai cho chưa đọc bề giê xu đài cứ chưa đọc chấm đái cứ tập bề giê xu cầm ao nẹ rõ khní thóp bà rộm lại dương thóp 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 ấy bà rộng thật chốc tư chưa bà rộng hai chưa ở miền tây nè chưa biện đi phòng cầm ai thọ bầm nè na nè prap dương cầm ai thọ bầm cứ bia hai ấy bị pro ấy bảo ông mới rập bắt rập ở dương chỉ tra miền tây bởi dương khơi cứ dương chọc thọ bầm mà cứ dương chọc thọ pro vậy bị pro ấy bảo ông từ riệp trong cần lạnh ở dương nơi du hán chấm bụng đọc bốn khẩu pí dương chạy khẩu mùi ấy cứ bảo ông prap dương cầm ai chặt dương thọ bầm hai ấy ban chẳng cư bà ông miên bản tố nơi tiêu hắn chẩm phục đọc bốn khẩu phí nơi khăn ông đầm nạ nơi bà vua bị đạc nhóm miên ti lầm nơi chí tràn bồn nốt khăn ông ban prap nẹ rọc nì hài khăn ông tờ riêp còn lại ai nẹ rọc nì đại bà ông hiên bà ca tha bà ông chìa bà đại bòm rà dương bà ông bòm rà dương mèn mèn mến tà tê bà đà tê bòm rà dương bà dư sư krít có bòm rà dương đài cư bà ông tự riêng cần lành ở dưỡng đôi ông nay bị chết ra đó ớt cha rồi bỏ trốn đôi bà ông tự riêng vì miên ở dưỡng hai bà ông nâng riêng mọc bánh dọc dương tình nơi vì miên rồi bỏ bè đôi bà ông riêng trong ở dưỡng hai tư chưa rồi bỏ phòng dưỡng phòng đài cư dương nâng miên vì miên dưỡng đánh hai dương nâng miên cầm lắng hai dương nâng miên cả ớt cha chỉ chết ra bởi dương đăng môn hai thằng anh ấy cứ dừng đằng muốn dừng lên cầm sắp từ đầu quất dừng lên tha dừng ở miền tiếc dừng lên tha dừng ở miền cả lái dừng lên tha để dừng ở miền vì miền quảng đại vì pro ấy pro ông từ riệp ở dừng vậy để pro ông từ riệp ở dừng đang từ bị hời ấy đang từ bị xả đây dừng mơ tê sập hiểm dừng mơ lùm họ cả xong bây giờ thằng ngay trăng có sáng thằng ngay nghĩ có sáng vậy pro lăng có sáng vậy để pro ông riệp trong lùm họ cả cứ chưa sờ mau ở dừng đang nó vì miền than số nó cứ được biểu dạng nè đại bà ông miên bảy bậc xa bà ông miên tê sư phiếp ở dương mớ chốt nơi tha sù ta tê sư phiếp nó khăn lăng giang nà tư ta khăn ông tê dương nó miên rộ bọt rộp giang nà tư ta dương mình chung ngó tê rửa ấy ta dương mình sở mai tê rửa ấy bà ông hiên bậc ca tha bà ông nơi khăn ông đầm nặng bởi vô bị đá, cứ miên lầm nơi tràn, miên miên tới dương ấy, cứ miên đọc bóng dương, phá ôn dương, à bọc dương, mặt đài dương, nhận mật dương, cứ miên cực khía tầng ơ. Dương mơ đây nè, mà nụ bỏ bàn năng hai, nơi tầm, nơi sọt đầy tiền. Dương ách thua sai, thua chồng ca, ôi chứ nơi tha xuống nè, ta miên thông bỏ bàn nà, từ lúc tử lý chàng nà. Nhầm án, nơi chủ hắn, chủ phụ đọc bốn, khó bí, nơi khăn ông đâm nặng, nơi bởi vô bị đá, nhóm, miền tí lầm nơi tràn nhé chấm nói tiếng mũi cứ ở dương đăng thạc nóc đầm nặng bờ vô bị đa bờ óng cứ miền tí lầm nơi tràn tràn còn nốt nhóm ban prap nẹt rọc này hai nhóm từ riệp còn lại ở nẹt rọc này bây giờ hai cứ dương riêng bàn bây chấm nói cứ tiếng mũi chưa có mấy thọ bờ róm tí pi cứ lầm nơi rồi bờ óng tràn tí bay bờ óng từ riệp còn lại ở dương tại dương đăng ấy thọ bờ óng riệp lại ở dương dương chốc đi dây thạc miền nẹt na riệp lại ở dương tờ cư bà ông riêng cái lãnh cư vì miền rồi bỏ bà ông đại riêng trong ở dưỡng cư tây chư tờ lọc tây chư rồi bỏ bà ông hay ốc có chân này chư rồi bỏ đại sát thê rồi bỏ phần đây ní kỳ riêng ở đây vần tay vì ai khôi bỏ tay về đây bà ông riêng cư sát thê đại nơi thẳng xuống đại dân bản riêng nơi cửa thốt xài tỷ bí trong phục bà ông không muốn á cư bà ông miền vì miền ở dưỡng đại sát thê đại phước đòi snap ra hoa bà bè đại nơi than sùa ban chìm ở dương bàn chuông cứ tìm mũi ở dương đăng tháp bà ông từ riếp cần lạnh ở dương nơi chùm nách học sập muốn tì pi cứ bà ông mặc chụp dương bà ông ở tốc dương trao này
cầm ao cầm sắt tu được quật tiền khmer nè na kinh tục trường chào tết vì pruy pro ong chụp ra màu chuột trường nơi khọ bảy dương hắn chụp bụng đọc muốn khọ bảy cứ pro ong chiêu mọc quấy mọc chuột trường từ nơi chụp mình trùng hai cái lại na đây pro ong nơi cứ cái lại nâng anh đây dương nợ đài nít chỉ cao mỗi ót cha pro hai chỉ dương mặt đài lứ pro hai chỉ dương nâng cầm sắt pro hai chỉ dương nâng nó tùm dùng hai pro hai mọc chỉ dương ở đó tha bà ông từ rước lại ở dương hai bà ông nâng từ lọc mọc quánh mọc chuột chương từ nơi cho mùi đường bà ông bà giáo ở cái lãnh nạ đây bà ông nâng cư dân nợ đài bà khi nhóm từ rước cái lãnh ở nẹ rõ khía nó khi nhóm nâng trò lọc mọc quánh nâng từ tu nẹ rõ khía tất ạc nhóm ở miền chợ dân tộc bà nực cho rước cái dân nâng từ tổ lọc tới chiếc khám rước cái dân nâng từ lọc tới chiếc đầy nữ tế cư bà ông mọc từ tu dân đòi dân miền chỉ vật thamấy vì nhiên rụp cây thăm ấy, rụp cây ở đâm đôi chữ bảo ông phật đài. Đại dương bản riêng, nơi phí lập chụp bụng bấy không mà phải mối nữa, cứ bảo ông, ảo dương nâng miên rụp cây thăm ấy, bảo ông tổ tu dương nâng cứ tổ tu rụp cây thăm ấy, bảo ông ảo dương trở lọc tới chi chữ bất mối, đại ở đâm, bảo giai, ảo nẹ rõ khía, bàn nơi cần lãnh, đại nhóm, nơi nụ đài. Cứ bảo giê-xu, nơi tì ná, cứ dương tổng ốc nên anh nơi tì nụ. Vì bởi bà ông hiên sẵn dạ, tha bà ông từ riêng của lãnh ấy chứ, nó khó bấy ní, hai bà ông từ lọc mọc dân vinh. Hai bà ông mô tổ tùa chứ, hai bà giáo ấy chứ nâng nơi chung mùi nâng bà ông. Cả lãnh nạ đại bà ông nơi, cư dân nơi chung mùi nâng trông phẳng đài. Ní chí ca mùi đại ọt cha. Ở dân chăm, nơi khó bấy, nhà hãy dân riêng bàn chủ hán cho bụng, đọc buồn, khó mũi, khó bi khó bấy, cầm áo thọ bà rõm, bà ông tức riêng cơ lạnh ở dưới, hai bà ông nâng tần lọc mọc bánh, mọc dân dưới, tần nơi chung mùi nâng trốn, bà giao ở dân tần ốc nếp bàn nơi cơ lạnh để bà ông nâng. Dù hán cho bụng đọc buồn khó bấy, bà khí nhóm tờ riêng cơ lạnh ở nẹ rọc nếp, nô khí nhóm nâng tần lọc mọc bánh, nâng tờ tu nẹ rọc nếp tờ ạch nhóm. Bà giáo ở nẹ rõ khí bàn nơi còn lãnh đại khí nhóm nâng nụ đài. Dương sợ bài chất đi. Đại bà ông từ riêng lãnh ở dương hai mà dương dương tiết á. Bà ông xong gian thăm mà dương dương tiết á. Bàn chỉ dương trôn nơi lớp hạt đây này mùi rỉa khlay tập bà nọ. Dương trôn đại ẩm nọ đại đăng thả. Tích tiết dương miên vì miền trường này. Tích tiết bà ông bốc dương mà dương trường này. Tích tiết cứ dương nâng lên cầm sạp từ rực quật này. Tích tiết cứ dương nó hay dương ai trọng bán dương con để thua đầm na tự ai than xua tập bà nó. Dương mình bắt chụp ấy tới tới bà ông ở trời ca lôi dương tế. Bà ông ở trời ca. À quay bì dương tế cứ bà ông trời ca ở dương đông. Nếu cứ chưa bố rừng miên xâm rập bị phục lâu. Đại dương mà nẹo nẹ trời đắng. Tha bà ông từ riêng của lãnh ở dương hát. Bà ông từ lọc mà quay mà dọc dương tiền. Hai bà giao vậy. Đại bà ông mà dọc dương nó, bà ông tổ tui dương tầng ốc nè. Bà ông dọc rê cho rốt rồi bà ông, mong tổ tui dương tầng ốc nè. Cô dương nâng ai khó hà tầng cho mùi đường bà ông, mùi đồng bạch nâng. Mà bà bạch này nâng cư dương tầng đó thàn xùa. Bà giáo ai nè rốc nè. Bà nâng cần lãnh đại bà giê sư kích nâng nụ đài. Nhưng mà anh, dù hắn cho bục đọc muốn khó bấy. Bà khí nhóm tờ riêng cần lãnh ai nè rốc nè. Nụ khí nhóm nâng tờ lọc mọc quánh nâng tờ tui. Nè rốc nè. Tớ ạ khí nhóm, bà giáo ở nẹ rõ khí nhóm bà nơi cần lãnh đại khí nhóm nâng nụ đài. Bà ông xin lãnh dân khăn, bà ông ấy tùm lãnh dân khăn, xin mà nâng bà ông ấy. Xin mà cần lãnh nà bà ông nâng mấy thả ô, khí nhóm nơi khả mộc nè anh nâng cả cao dân. Ô, nè anh ngưng, nè, nè cần lãnh nè, đài, nè tốc ạ khí nhóm cần lãnh nè, tốc ạ côn, mến chăng ấy. Cần lãnh nà đây bà ông nâng, cư dân nâng đài. Bà ông nơi thả xua dân nơi thả xua, bà ông nơi vi viên dân nơi vi miền, bà ông quay lơ bà lăng dân quay lơ bà lăng. Bà ông chỉ nạc đại cực rộng chứ chỉ nạc đại cực rộng. Bà ông miễn ẩm nát cứ chẳng miễn ẩm nát. Rút cây bà ông ở đâm rút cây chẳng ở đâm. Cứ dân trở riêng ao tầm lại chứ. Đại bà ông khiến một dọc chương hay từ nơi chung mình bà ông tiền. Cứ bà ông sẽ lãnh dân khắc bệnh bệnh đồng. Lớp bị bệnh đồng rồi bà ông. Bệnh đồng rồi bà ông bằng các tên mấy phần đại bàn. Bệnh đồng rồi bà ông đại sẽ lãnh dân thông chân tên mấy phần đại từ tiền. Ao dân đang ở chứ ba nơi thật ngày nít, cô dân lên cầm sắp từ rủ quân, hay dân lên khoa khoái, đòi xa dân đang thập rõ ổng, chứ bây hạt đầy riêng trong ở dân ở hai, hay nơi thật ngày để dân tời. Thật ngày nát để dân phát đằng hàm nơi thật ngày nít, cô dân tên nơi chung mình đồng rõ ổng bên này. Bọn chứ dân ổ nơi bê để dân phát đằng hàm, nơi lớp hẹn đây nít, cô dân nâng xâm ra,
tận nơi chúng mình được ông ông dương dương tận nơi chúng mình được trung cướp bay cướp bì lìa hai bà ông ao bìm nhận bảo sốt sơn thắt chúng mình dương sọc ngay nấy đầm bay rầm lắc bìm tụ bà ông ao dương nước đang khluôn thao bà ông sờ lạnh dương khăng hai cướp khnề dương riêng bàn bì chúng nói hai bà ông từ riêng lại ao dương hai bà ông mặc sọc dương tận nơi chúng mình được ông nâng cư chúng nói tìm mối tìm bí chúng nói tìm bấy cư bà ông mình trông tìm dọc dương tận nơi chúng mình bà ông tế cư bà ông nâng bỏ tiên rồng văn tam ca đầy dương thờ tam ca đầy khuôn dương thờ mà nẹm nè nâng vì bộ rồi nạ chúng bụng mà phải bí khó đọc bì cư chúng nói học xong rồi mối nít chứ càng mối đã ôi cha đầy dương lưu sụp bài khlang mình ta đầy dương mặt đai sụp bài bì môn á cứ dương sầm bài mình ta dương sầm bài được ấy sầm bài nó bảo chạy đồng quan ở dương cục kia mình ta dương mình ấy hai tam ca để dương thua tiền hai trong tay trong mình chấp cứ bảo ông chưa thì thua trong mình chấp cứ bảo ông sinh kiến trong mình chấp cứ bảo ông smart trăng nâng nẹ đại bầm ra bảo ông dương luôn nơi lực phản đây nít ta dương mình ấy khoa bảo bảo ông từ rực lạnh ở dương ấy năng đại bảo ông bảo dương mình áo dương thọ bảo ông bảo dương thả bảo ông mà dùng dương hai bảo ông dùng dương hai tới ai đồng quan dương nẹ nẹ chăm tay tự tu đồng quan thì dương bị bẻ tờ đào sao bà ông xâm giái bà ông hiền thờ vì vừa nãy chụp bộ mà phải bị khỏi đọc bí mơ ai mau chỉ chậm tiếng nôm dâu đồng quan mau chỉ muối đàm bay nâng chạy ở cực nha tam ca đại khuôn thủ bàn thờ bà ông chạy cực nha hay tam ca đại khuôn bàn thờ bà ông bạp dường áo dường lúc đó ở tên cực tiên ca tục rồi để dường bàn riêng nơi chúng nói tìm mối nhé cứ dường cầm áo thắp rối bà rõm đòi đăng tha bà ông từ riêng lại ở dưới đòi đăng tha bà ông nằm chụp một chụp dưới hay đòi đăng tha bà ông một chụp dưới miền đây tà tề dường đây khơi bà ông khóa hỏi vầy ở dưới cứ bà ông nâng bỏ tiên rộng văn ở dương tạm cá để khuôn dương thờ bỏ ông bỏ tiên rộng văn tạm cá để dương thờ tổng ọc nế nó mà nẹ mà xin dương sẽ lãnh cốt dương chùm rộng ở con dương bỏm ra bỏ ông cứ bê đi dương bỏm ra bỏ dương bỏm ra mê bỏm ra bỏ tế cứ dương bỏm ra mà nụ nó cứ dương chùm rộng ở con dương nó bỏm ra mà nụ bỏ dương như dây thạp bỏm ra bỏ vì khó khai vì bỏ ấy bỏ ông ở trời cãi bỏ dương tê nó dương ở đây khinh đây bà ông chương bà ông đại dương bầm ra học tập học bài in tế cứ dương để dây tớ cứ dương chấm cứ dương bầm ra mà nụ cả na dương bầm ra của nụ đại dương quát chặt từ đó bé cứ dương nâng bà ông nâng bà tiên đồng quan ở dương nẹ na khác đại dương bầm ra cứ nẹ đại chặt khang ngay đại bà ông nâng rọp dương dương học tập cái mà đó bà ông rọp đó bà ông cấp từ không mình chỉ vật mà đòn dương học tập cái bị đó bà ông rọp đang tia đây nó hãy cướp tăng vị đại tế cứ bảo ông bị đau thiệt dừng cứ bảo ông bị đau dừng nó thoát dừng nó không bị đau camera tăng cầm đặt dừng tăng ăn cắp bậc kệ già rồi bỏ dừng tăng biết sống đây rồi bỏ dừng cứ bảo ông cất đầm bay ở đồng quan dừng tăng ọc nít hãy bảo ông đã tận tụ ở dừng tăng ọc nít ban cho bảo ông ở dừng lúc bầm ra mà nô bảo dừng bầm ra mà nô nữa ấy đại dừng tập sai tâm năng lộ dừng bầm ra mà nô nữa ấy đại dừng ập thầm một dừng bầm ra mà nô nữa ấy đại dừng nước sờ lạnh đại dương nâng bầm đại dương nâng chuỗi đại dương nâng ao dương bầm ra mình nâng ánh đại dương nâng ban đồng quan tam ca đại dương thưa riêng riêng luôn nơi vị vừa nãy chấm bụng mà phải pí khó đọc pí cứ dương riêng bay chấm này ní cứ chữ ca mới đã ở trà từ mới cứ bọn ở ao dương tục rối ao dương đăng thập bọn từ riêng lại ở dương nơi dù hắn chấm bụng đọc muốn khó mới khó pí từ pí cứ nơi dù hắn chấm bụng đọc muốn khó mấy cứ bọn mặc dục trường bà ông tự riêng lại ở dân hai bà ông mà dọc dân tiền hai bà ông mình trông mà dọc dân tế cứ bà ông bà tiên trông quân tam ca để dân thờ nơi mới riêng thay ní cứ dân riêng bằng bay chùm nách nó chùm nách học sợ muốn học sợ trăm học sợ bà muối cứ bà ông ai tầm lại dân đại dân rộng biết khai mạnh bà nó cứ khăn nó bà ông cứ bà kai nó sẽ lãnh dân khăn nó anh anh chỉ dùng riêng đó thay đồng bây ở dùng đăng ngày nít từ dùng đăng thập bảo ông từ được lành ở dưới dùng miên vì miên dùng thốn
Hai tí bí, cứ dưỡng đăng tha bà ông mọc dục dưỡng vĩnh, nơi dù hắn trong phục đọc buôn khẩu bấy. Tí bấy ở dưỡng đăng tha bà ông chưa thịt thố, bà ông xích dưỡng, bà ông mênh mênh chạy rộng quán khúc nha, xmai khní tế, sọc thang ngay ní xmai khní. Vẫn tay tư thang xú ở xmai khní tế, cứ đòi xa ấy đầy ở xmai khní, đòi xa ca để dưỡng thuốc ở xmai khní. Bụi nè khá, lùa tạc nè kênh, nè khá, lùa tế ạp thuờ. Nè khá ạp mưu riêng bệnh dụng rộng. Nhưng chẳng tư bọn ai rộng vọt xmai khní mệt cả. Bụi nè khá quạt sắc xa bệnh dụng rộng. Nè khá quạt miên chất sọc rộng. Nè khá quạt chất trong yên trong ớ, đầy có ạp bàn rộng vọt tê. Tôi thì dưỡng miên chất sọc rộng, đôi chụp rộng đài. Hãy cá để dân thua nó cứ dân thua ấy. Cứ dân bầm ra mà nó. Dân chăm nó vì vừa nặng trong bộ bảo thầy phí. Khó đập phí cứ dân. Chỉ nẹ đại tổ tua rồng quán phí bảo ông. Tạm cá để dân thua. Nam bảo ông thầm ấy. Mơ. Khi nhầm mọc chỉ chậm. Tiếng nôm cho rồng quán. Mọc chỉ mũi. Đàm bay nâng chạy. Ôi cực nế. Tạm cá để khuôn thua. Cứ dân ớt chai. Bà ông nâng chạy ở cực nế tạm cá đầy dân thờ. Ní chứ ca mùi đã ớt cha đầy dân cuộc đông tầm ớt nế. Cứ dân trai tay thờ mấy đầm bây dân ba rộng vốn. Cứ bà ông ớt chạy xmai khí thế hiên bạc cá. Bà ông hiên bạc cá thà bà ông ớt chạy cực nế xmai khí thế. Vậy để bà ông mong dân dân hai tại ớt rộng vốn dân. Cứ tạm cá đầy khuôn thờ. Bà dân chìm nụ đầy sạp bái bà ông ớt tụ dân mà rồi. Bởi dân chìm nụ đại miên ẩm nó, bà ông ai cần tụ dân mà rồi, hay bà ông ai rộng quan dân thông thông. Đại dân chìa nẹ, đại sạc đẳng qua bà ông, cứ bà ông ai dân thấp rùi bà rắm. Bởi dân chìa nẹ, đại ác thấp rùi bà rắm, cứ bà ông ai rộng quan dân thông mình đàn. Nếu vậy, đại kỳ thơ tốc bị biên chứ, cứ bà ông ai dân nó, miên ẩm nó, đại dân đăng thay dân miên rộng quan thông. Nâng nâng mà thay chìa bụng bà rắm, khó đọc mươi đọc bì. Nên đại khi nâng bà rắm chìm nạch, đại dân nâng trâu rộng biếp đại dân bàm ra mà nốt. Với dân ớt bàm ra bệnh tế, dân bàm ra mạng nụ. Nẹ ná, cư bà đại dân, bà buồn dân, côn dân, à bốc bà đại dân, à bốc đại khám ích để dân bàm ra tới bàm mát, cư dân nâng ban rộng quanh tới tam cao để dân thuở, cư dân chấp đam bàm ra bì nẹ khả nông tiết, rồi hốt bà nẹ gặp tiết. Cư dân miên phía ủ xá, tì mũi, tì bí cư dân bàm ra đòi chấp xa mặt rõng, tì bấy cư dân miên sẵn đập thân ốc về để dân bàm ra, tì bốn cư dân mạng bị chất về để dân bàm ra. Tiếp prăm của dân thua ở sát hay ở lướn về dân bẩm rá. Dân nơi cả lãnh thơ ca đây, dân nơi khả nông tiết đây, dân nơi khả nông bởi vì hiệp đây, của dân miên phiếp xa mặt trăng. Tiếp bởi mối của dân trăm trọ đầy ẩm nó về dân bẩm rá. Nâng ách đầy bởi ông tam đầy dân trăm trọ nâng ách. Tiếp bởi mối của dân miên chất xa lành về dân bẩm rá. Tiếp bởi mối của dân bánh chất nẹ năng về dân bẩm rá. Tiếp bởi mối của dân thua ốc bị chất về dân bẩm rá. Của dân nâng ách nẹ thùng. Tiếp đó cứ dân thua ấy kia chồng ràng. Đôi chỉ dịu sát thua ấy bầu tỷ phá chồng ràng. Tiếp đó mỗi cứ dân thua bị ốc bị cầm lắng. Tiếp đó bí cứ dân thua đã bị trông ốc bị chặt bằng đáy. Tiếp đó bấy cứ dân thua đã mên trần này. Dân ạc mên kích co lọc bách thua ấy đã phát bị đáy. Cứ dân thua ốc bị chặt ốc bị cầm lắng. Đã bị chặt trông hay tiếp đó muốn cứ dân thua đã khách khom. Dân mình thua đã khách khom ấy. Vậy thì dân bảm ra nẹ nào mà nét. Cứ dân thua ốc bị chặt. Hai tìm đọc rắm cứ dân thuốc đòi ở sắp bài, sẽ lắc khăn ông chật, nó đòi lột cái chênh. Cứ dân ban tập sát đầm nâng ớ, cứ dân sắp bài lột cái chênh. Dân mình mến phay, mình khai tế, vậy thì dân bằng riêng, cứ dân ớ sắp bài, cứ dân thuốc ở cái chật. Cứ dân ở miền bia đại bầm ra tế, cứ dân miền tầm nông, hay dân thuốc nó cứ dân thuốc bắt quốc chật bà ông. Vì vậy bà ông áo dân sẽ lãnh nhạc chật kháng đôi khuôn ảnh. Bà ông áo dân ấp thấm mụn đôi chỉ chân trong ai kế ấp thấm mụn đường dường. Áo dân sẽ lãnh khní đôi khní phẳng đài. Cứ dân sẽ lãnh khuôn dân chỉ chàng ná, cứ dân sẽ lãnh kế dân nông đài. Cứ bà ông áo dân miên chất ủ xá, bà ông áo dân sẽ mất trống, bà ông áo dân miên sẵn đọc thân ốp, bà ông áo dân thuốc đòi sẵn mạng bị chất, đòi mình bằng khóm. Cứ bà ông áo dân thuốc sát hay lướn, bà ông áo dân chất trăm trọt đôi ẩm nó, bà ông áo dân thuốc đòi sẽ đầy sẵn lãnh. Prong ở dân thua đòi bên chất, nên chúng ta tìm ra mấy. Prong thua ở dân thua ở bị chất. Prong ấy thua ở kia chồng ràng. Mình mến chân chồng ràng đây. Cô dân thua đòi xe mọc trọng. Dân ta cái lại nát cái đói. Dân bầm ra chết cái đói. Dân cầm ôi chết đạp trao xâm rám. Cô dân ra xâm rám mẹ. Dân ta có thể kế cư dân chui. Nó kê thua ấy cư dân chui hay dân chui rẹ tẹ. Nên ai để dân bầm ra. Dân cầm ôi tốt bê lý trao cư dân cứ tự bị bầm ra. Dương minh trần ái, dương thuốc ốc bị cầm lắng, dương thuốc đôi bị chập chóng,
dùng thuốc đôi mình chẳng nái, dùng thuốc đôi khách khóm, cứ dùng thuốc đôi sợ bay, sợ lạc không chật phòng đài. Cứ dùng thuốc tới tì nạc đấy, cứ dùng cắt chôm. Cứ dùng ở tư tham đại kế, nâng mũi. Tì bí cứ dùng bầm rá, mấy nhóm thật bạc đặc biệt bầm rá. Tì bấy cứ dùng lực kích chất. Tì bốn cứ dùng chạy rung lấy. Tì bấm cứ dùng thuốc đôi sợ mặt tròn. Cứ dùng ở tư tham đại kế, dùng bầm rá. Tí bấy cứ dùng chạy rùm lấy, ở quay đi dùng miến. Nói dùng miến bế, dùng chạy rùm lấy bế. Dùng miến chùm nay vị trí, dùng chạy rùm lấy chùm nay vị trí. Cứ dùng lớp tích chất, bị xùm đấy, ọt ọt lôi ấy. Nhưng chế bàm chùm đánh mến, cứ dùng ọt ọt lôi ấy. Cứ dùng ở tư tháng, dùng ọt ọt lôi tế. Hai dương bầm rá cứ dương ọt ọt lôi đá. Hai dương lớp tức chất cứ dương ọt ọt lôi đá. Hai dương chạy ở vây để dương miến. Cứ ở vây để dương miến, mình ở vây để dương miến thế. Mà hai ở vây để bệnh áo dương. Cứ dương chạy đồng lệnh đó kế. Hai dương chùm nách tí buôn, chùm nách tí prang. Cứ dương thuốc đầy smart tròn. Nâng ai để dương bỏ ông, nâng bỏ tiên đồng quán. Ở tam ca để dương smart tròn. Tam ca để dương ở tư than đấy kế. Tam ca để dương lớp tức chất kế. Tam ca để dương bầm rá kế. Hai tam ca để dương chạy đồng lệnh ở vây để dương miến. Vì bố rồi nạ, chúng bụng một phái bí khó đọc bí mơ. Anh máu chỉ chạp bóng sân giá thăm mà dô dưỡng, bóng mà dô dưỡng mẹn. Nó nơi trọng bản chạp nâng nâng vì bố rồi nạ, chúng bụng phái bí khó đọc bí mơ, anh máu chỉ chạp. Tiếng nôm dô đồng quán, máu chỉ muối. Đảm bay đường chạy, ở cực nế, tam ca đại luôn, bàn thờ. Mến tam ca đại côn dương thơ, rước gọc bốc dương thơ, rước gọc mệt phẹ dương thơ, lên bàn mà dương ọt tê. Rước gọc dương thơ nâng, bàn tờ côn dương ọt tê. Nẹ nà thơ, nẹ nâng nợ bàn. Đôi chân hai, cô dương thua ở bị chân. Dương thua đôi smart bị chân. Dương thua đôi bay ở kia chùm ran, mình dương chùm ran đi. Dương thua kia khơi kia chùm ran hai, dương đăng thấp ông cùng buông từ con. Tốc dương xâm rắp, bà tiên đồng hoàn ở dương vánh, bán cho dương nó ốc chế ốc cầm lăng. Dương thua ấy cứ ốc cầm lăng này. Cô dương sai đâm năng lõ, cô dương mình chế ốc cầm lăng. Hãy dương bằng riêng kế, cô dương ốc chế ốc cầm lăng này. Vì bố ích cả để dương thua từng bản mán, bà ông nâng bà tiên đồng hoàn ở dương mạo vành. Bởi nâng bảo tiên rộng văn tam ca để dân thờ. Nếu vì vừa nạ, chẳng phụ mà phải bí, khó đọc bí, mơ anh mọc chỉ chạm. Tiếng nôm dọc rộng văn mọc chỉ muối, đọc bay nâng trái, ở cực nha, tam ca đại luôn bàn thờ. Cứ dân riêng bàn bay chẳng lạnh, cứ ớt chạm đầm đỏ, cứ dân lầm môm đang đầm lái luôn ai hay, lầm môm dân chọc cầm sát tù quân hay, lầm môm để dân ách bạp kê, bàn thân, ở kê nâng chưa rõ. Ở kê nâng tổ tuôn, rộng văn đại bảo ông nâng bảo tiên ở kê, tạm ca ở kê thuơ, cứ kê chọc đam, sẽ lãnh khuôn anh. Kê chọc đam sẽ lãnh nhẹ chất chất nâng, nâng khăn tiên nâng đôi khuôn anh đài. Cứ dương riêng bàn bay chùm nách, nâng chùm nách học sập buôn, cứ bảo ông riêng còn lãnh ở dưỡng, nâng dù hắn chùm bụng đọc buôn khó mối khó phí. Chùm nách ti học sập rắm, cứ bếch mong chọc dưỡng, dù hắn chùm bụng đọc buôn khó bấy. Chùm nách ti học sập rắm mối, cứ bếch nâng bảo tiên rộng văn. Tạm ca đại dương thờ. Quý vô rả nạ, bị chấm bụng mà phải bí khó đọc bì. Ở côn đọc rõ. Bảo vô vị đá, đại côn được thẳng xuống, ở bảo côn đọc trung, đại bảo ông sẽ lãnh côn tầng ọc nế, ai tầm lãi côn khăn, đại bảo ông tự riêng bằng lãnh áo, bảo ông ham mình áo thọc rối, bảo ông ai miên ông nó, cực bê cực bì lia, đại đăng tham miên chú mốc cất tốc nông bản chi chi vấn, đại đăng tham bảo ông riêng mạc vánh, mộng cho côn tầng ọc nế, hay đại đăng tham bảo ông nông bảo tiên rộng văn, bảo ông chưa thể thua, tam ca để côn thờ, bảo ông ấy cực xong bảo ông bằng hát bằng riêng, ở côn chết bằng ra đôi xe mặt trăng, ở côn bắn chết bằng ra mà nốt, đại ốc vị chất. Đại ít cần lãnh bằng tốc bán, đại ít kết có, đại xe mặt trăng cực bê cực bì lia, đại phơ với cái đó. Cứ đòi cả từ tháng, đòi cả lớp thực chất, khi nếp hoàng đáng, đòi miễn phiếp xe mặt tròn, hãy xông bảo ông nâng chui công tập ọc nếp, ở con bàn thuốc trời nâng bảo hạ tình bảo ông. Hãy con miễn ông nó bị thương ngay đi tạo tới, cứ chỉ ông nó để mọc bị thàn xuống, ông nó để tranh bị bảo ông tù rồi bảo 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 ngay cứ xông bảo ông, nâng áo con bàn trong chăm, bây chùm nạch đi phong đáy, đại riêng, cứ bảo ông tự riêng còn lại, bảo ông mình ai tục rối, hãy bảo ông mặc dọc chứ, mặc dọc dân tầng ọc nếp, từ nơi tầng ọc nếp, hãy bảo ông bảo tiên rồng hoàn. Tạm ca để khuôn thờ, xong bảo ông bằng hát bằng riêng ở con miền phía ủ xa, miền phía mẹ trái phía nâng khía, hay nâng đỏ tiếng ca là bình chú chót, ở tiếng sạch đầy sầm ốc, hay miền tay sạch đầy sẵn lánh,
đại ốc bị chân đại bà ông miên ở cồn sông ai dịch đây sánh đại tranh bị bệnh tu được bà bia mà đọt nơi không chất được bà con từng ở kia hãy cố bên tự đại ông nó từng ở kia sông ai tầm lại đại bà ông ở cồn từng ở kia ở cồn ai tầm lại cái chuyện anh xem nông bà ông đại ai tầm lại đại còn sông không bà niệm bị Jesus Christ amen con bà